اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай вайна пайденна дерг Ӏамадарра, вай Ӏаминчух вайна пайда барра, вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког а кхаллачу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай Дала. Вай кху чохь гулдарх терра, Фирдовс ялсамани чохь АллахӀ Дала гулдойла вай. Тахана вай рогӀехь долуш долу доӀа Ибн МасӀуда, ӀабдуллахӀ ибн МасӀуд бохуш пайхамаран сахьаби ву, цо дина доӀа ду хӀара. ХӀокху доӀангахь Ибн МасӀуда хӀун боху: اللهم إني أسألك إيمانا لا يرتد، ونعيما لا ينفد، ومرافقة محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى جنة الخلد. Я АллахӀ, ас хьоьга доьху, боху цо. Ийман доьху ас хьоьга, духар доцуш долу ийман. Шегахь цхьа а шеко йоцуш долуш долу ийман. ونعيما لا ينفد, ниӀмат доьху хьоьга, хедар доцуш долу ниӀмат, ялсамани чохь дерг. Цул совнаха: ومرافقة محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى جنة الخلد. Уггар лакхара ялсаманенашкахь Мухьаммад пайхамарца ша хилийтар доьху хьоьга, аьлла цо, صلى الله عليه وسلم. ӀабдуллахӀ бин МасӀуда хӀора ламаз дича доьхуш хилла хӀара. ХӀора ламаз маца до ӀабдуллахӀ бин МасӀуда, цо муха боху: قد صليت منذ كذا وكذا, аьлла, хан билгалдина, иза хенахь дуьйна ламаз дора ша, ما صليت فريضة ولا تطوعا إلا دعوت الله به. Я суннат ламаз ма ца дора ша, я фард ламаз ма ца дора ша, хӀора ламаз тӀехь хӀара доьхуш бай, аьлла. إنه من دعائي الذي لا أكاد أن أدع, аьлла-кх цо, ша и цкъа ца дуьтуш долуш долу доӀанашах ду хӀара, аьлла. ХӀара доӀа дар бахьана хӀун ду? Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цхьана дийнахь маьждиг чу велара боху, цуьнца цхьаьна Абу Бакр вара боху, Ӏумар вара боху. وإذا ابن مسعود يصلي, ӀабдуллахӀ ибн МасӀуд ламаз деш вара боху, пайхамарий, صلى الله عليه وسلم, Абу Бакрий, Ӏумарий маьждиг чу ваьллачу хенахь. وإذا هو يقرأ النساء, сурат доьшуш вара и боху. فانتهى إلى رأس المائة, 100-гӀа аят тӀе и кхаьччу хенахь, فجعل ابن مسعود يدعو وهو قائم يصلي. Иза ламаз тӀехь волуш доьхуш вара и боху. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اسأل تعط، اسأل تعط, аьлла цуьнга. ХӀинца деха ахь АллахӀ Деле, ахь дехчунна жоп лур ду хьуна, аьлла. Делахь Ибн МасӀуда ицу меттехь шена дуьне ца дехна цо. Цо дехнарг ийман ду, цо дехнарг эхарт ду. Уггар хьалха цо аьлларг: اللهم إني أسألك إيمانا لا يرتد, боху цо. أي إيمانا ثابتا قويا боху ду иза, сецца долуш долу, духар доцуш долуш долу ийман. لا شك فيه ولا تردد, цхьа шеко йоцуш шегахь. وأن تعصمني من الوقوع إلى ردة, ай, ларве ахь со Дела реза воцуш куфралле, я иза динен ара, динах аравалале, цуьа вон вигарх ларве ахь со. ХӀокху дуьнен чохь уггар коьрта хӀума ду и вай доьхуш дерг, боху цо. ХӀунда? لأنه أفضل الأعمال عند الله, Дала гергахь уггар коьрта Ӏамал йолу дела. فعن عبد الله بن حبشي الخثعمي أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل, ва цӀе яьккхинчо дуьйцу, пайхамаре хаьттира аьлла: أي العمل أفضل, гӀоле Ӏамал муьлхарг ю аьлча, إيمان لا شك فيه, шегахь шеко йоцуш долуш долу ийман ду аьлла цо. Иза вайна сурат Хьуджурат чохь го вайна, иза АллахӀ Дала Къуръан чохь: «إنما المؤمنون», аьлла. إنما أداة الحصر ма ю. Ай, цхьа доза тухуш, ай, баккъала болуш болу муъмин нах, баккъала болуш болу, Делах тешаш болуш болу нах муьлш бу аьлча, «الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا». АллахӀ Делаца ийман диллина, Делан элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ийман диллина, ثم لم يرتابوا, цул тӀаьхьа шеконехь ца хилалаш. Дела, субхьанаху ва таӀала, шаьш кхоьллина Дела вуй, и Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала ваийтина геланча вуй, цу тӀехь цхьа а шеко йоцуш, وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله, шайн догӀмаш а, шайн бахамаш а Делан некъахь дӀабелларш бу уьш, أولئك هم الصادقون, уьш бу хьуна бакъ болуш болу муъмин нах, аьлла сурат Хьужурат чохь. ХӀокху доӀангахь: اللهم إني أسألك إيمانا لا يرتد, аьлла, ийман хьалхадаккхар хӀун бахьана ду те, ялсамане ехар аьлла аьлча, хӀокху жайна яздинчо боху, и нийса ду иза, ийман хилчий вай хьо цу чу гӀур воцу дела. أي قدم دعاءه في سؤال الله تعالى الإيمان الثابت قبل سؤاله على الجنان, ялсамане ехале ийман дехха цо духар доцуш, хӀунда аьлча иза лакхара ялсамане кхочур вац иза, цу кепара ийман ций бай аьлла. Цул тӀаьхьа ونعيما لا ينفد, хедар доцуш долу ниӀмат ду иза, даимана лаьттар долуш долу ниӀмат, ялсаман чохь бен дац, цу дуьнен чохь дерг дӀадолуш хуьлу, хьадогӀуш хуьлу. أي نعيما دائما لا ينتهي ولا ينقص, я оьшур доцуш, ولا ينقطع, я цкъа хедар доцуш. Иза نعيم الجنة, ялсаман чу ниӀмат ду иза. إن هذا لرزقنا ما له من نفاد, аьлла Дала ялсамане юьйцучохь. ХӀара Дала Ша шуна делла долуш долу рицкъ ду, цкъа хедар доцуш дела аьлла, ялсаманин чохь дерг ду иза. أما النعيم في الدنيا, дуьнен чохь дерг оьшуш хуьлу, хедаш хуьлу, АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: وما عندكم ينفد, шуьгахь дерг дӀадер долуш ду, وما عند الله باق, АллахӀ Делегахь дерг цкъа хедар доцуш ша дуьсур дерг ду аьлла. КхоалгӀа хӀокху доӀаненгахь Ибн МасӀудас деххарг, Делан элчано шега деха аьлча, хӀинца ахь дехча жоп лур ду хьуна аьлча, ومرافقة نبينا محمد في أعلى جنة الخلد аьлла. Уггар лакхара йолуш йолу, уггар лакхара даржехь ялсаманехь Мухьаммад пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша хилийта аьлла дехна цо. أي بعد أن سأل النعيم المقيم في الجنة. И дуьххьал и ялсаман чохь ниӀмат дехначул тӀаьхьа кхоалгӀа йоьхург ма яй цо ялсамане. Делахь цунах иза عطف الخاص بعد العام олу балагӀат Ӏилмангахь. БалагӀат красноречие бохург ду, риторик бохург ду. И Ӏарбий матта говза хилар гучудоккхуш Ӏилма ду-кх иза. И Ӏарбий матта говза хилар билгалдоккхуш Ӏилма ду-кх иза. И ялсамане чохь юха Мухьаммад пайхамарица ша хилар дехар аьлла, и гуттар а коьрта хӀума долу дела, уггар лакхара хӀума долу дела, уггар лакхара даржа и долу дела. إذا دعا أحدكم فلا يقولن اللهم إن شئت ولكن ليعظم رغبته аьлла. Вайга Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахь доьхучу хенахь, я АллахӀ, хьайна лаахь, лохьа суна бохуш ма деха боху. АллахӀ Делега вайга ца далуш хӀума дац. Дела, хӀара хӀума соьга хьуна далур дац хьуна, ала цхьа агӀо яц цунна. АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, массо а хӀума долуш ву. Цундела, إذا دعا أحدكم, аша цхьамма доьхучу хенахь Деле, فلا يقولن, цо ма олийла: اللهم إن شئت ولكن ليعظم رغبته. Хьайна лаахь, лохьа суна ала ма ала боху, делахь лохьа суна алий, даггара хьайна лур дуй аьлла, тешша а волуш деха боху. فإن الله لا يتعاظم عليه شيء أعطاه. Цхьаллигора цхьа хӀума АллахӀ Делега хьуна далур доцуш хӀума да ма дац боху цо. وقوله في أعلى درجة الجنة، في أعلى جنة الخلد аьлча, لأن في الجنة 100 درجة, 100 даржа ду боху ялсаман чохь. ХӀора даржан юкъахь латтана, стиглана ша юкъахь йолуш йолу барам болуш. فإن في الجنة 100 درجة ما بين كل درجتين كما بين السماء والأرض аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йоккха ялсамане хила еза иза. وأعلى درجة هي الفردوس الأعلى, вай даимана хӀокхахь йоьхуш йолуш йолу ехарх терра яккха езаш ю и бакъдерг дийцича, иза Фирдовсул А'ла ю, лакхара йолуш йолу Фирдовс ю цуьнан цӀе. قال النبي صلى الله عليه وسلم: والفردوس أعلاها درجة. И 100 даржа ду аьллачул тӀаьхьа уггар лакхара даржа Фирдовс ю шуна аьлла. ولهذا حثنا أن نسألها, цундела вайга деха аьлла цо иза. فإذا سألتم الله تعالى فسلوه الفردوس الأعلى. аша леле ялсамане йоьхучу хенахь Фирдовс йоьхийла аша аьлла. إذا سألتم الله تعالى فاسألوه الفردوس فإنه سر الجنة аьлла, кхин риваят ю цуьнан. ومرافقة محمد في أعلى عليين في جنانك جنات الخلد аьлла, хӀокху хьадисан кхин цхьа риваят ю, ай Мухьаммад пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар лакхара ялсаманенашкахь Джаннатул Хулд олуш ерг. Джаннатул Хулд аьлчи, Фирдовс аьлчи, иза цхьаъ ю цигахь лууш ерг. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, духар доцуш ийман лойла вайна, АллахӀ Дала хедар доцуш ниӀмат лойла вайна, вай Мухьаммад пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ялсамани чохь дойла вай. Дала диканца бекхам бойла.